Ũmũnthĩ wĩ mũthenyanĩ ũla Akenya mevathĩte kũmalilikana ala matiiwe nĩ thayũ mokonĩ ma maovisa ma volisi, ĩla amũika ma Gen Z matwaisye maandamano ma mĩatĩanĩo mĩvĩa kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwakanĩ wa 2024, maũndũ ma ũkui na viasala mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩmakwatana kana nĩmakwama ĩtina wa maovisa ma volisi kũvinga malelũ onthe ala malikĩlĩte mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kavindanĩ kau, atongoi kĩvathũkany'o matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩmakwatĩanĩa na amwe ma andũ ma mĩsyĩ ya ala maisye mathayũ kũthi kwia malaa nza wa mbunge nene, vala aingĩ moo meethĩiwe nĩ kana maathiwe nĩ maovisa ma volisi. Kalonzo aineena na andĩki ma maũvoo easya kana mũthenya ũũ nĩ wa vata mũno kũmalilikana ala meyumĩlĩtye mateũkĩa kũkitĩa aki syoo, vala wathana kana ethĩwa akoosa ũtongoi mwaka ũkĩte, akaĩkĩĩthya mũthenya ũũ nĩ watwaĩw'a kwa ũuu na vate mĩvĩngĩĩsano na maovisa ma volisi. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Ilovi, Benjamin Mwaka Mweũ, nĩwaendee na kũua ngewa ĩsu, na ĩndĩ yavya nũkũtũnengeleelya. Twĩsonga na mbee tũthi Mombasa kwa Angelina. Mĩatĩanĩo ya kũlilikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ kavindanĩ kala matwaisye maandamano ma kũleana na Finance Bill ya mwakanĩ wa 2024 nĩmatwaĩw'a kwa mũuo kauntinĩ ya Mombasa. Maũndũ ma ndambũka na ũtandĩthya nĩmaendeea ta tene, ateo imwe sya nduka syĩ mbinge masaanĩ ma kĩoko kumana na wia wa kũvithũkĩwa nĩ ing'endilĩ ila ilikĩlĩĩlaa maandamano. County Commissioner wa kaunti ya Mombasa, Mohamed Nur, ayasya vai malĩ ĩnaanangwa kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ĩsu. Angelina yu nũkũtũelesya. Nĩ mĩatĩanĩo ĩla yambĩĩisye na mboya kanisanĩ wa ACK vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa. Amũika, ndongoi sya kĩndini na makundi ma kũkitĩa haki sya mwene nthĩ maĩ malilikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ maandamanonĩ ma mwaka wa 2024. Amũika aa nĩmatwaisye maandamano aa kuma ngalĩko sya Mapembeni nginya ovisinĩ wa County Commissioner mayina, kũkwata malaa na kũkwatya mĩsumaa, wonany'o wa kũlilikana amũika mbee wa 60 na ala mamaweta ta ngũmbaũ nĩ kwĩthĩwa matiiwe nĩ thayũ mayũkitĩa nthĩ ya Kenya. The young people of Kenya did not shy away from envisioning a nation built on the foundation of respect for human rights, where citizens are treated with dignity. Unfortunately, instead of listening and actualizing their dream, the state opened fire against them. We shall never forget. Tulikuwa na wao kwenye mstari wa mbele, wakapigwa risasi, wakauliwa, na wale ambao waliwaua si watu wengine, wale ambao waliwaua ni polisi wa serikali hii. Ndio maana rais ametoa compensation. Otherwise ingekuwa si polisi ambao waliwaua hawa watu, rais asingetoa compensation. So we want to tell the police, enough of deaths. Sisi kama wamama tumechoka kuona vijana wetu wakipigwa risasi kiholela holela. Tuko na watu ambao wanafanya udhalimu, wanafanya uhalifu, wanakiuka sheria, lakini hii ni nchi inaendelea upande wao na kuweza kuside na wao. Ndongoi sya kĩndini nĩsyavikĩĩa kũthingĩlĩĩla vata wa kwĩthĩwa na ũmwe na kũlũlũmĩĩlw'a kwa mũuo vaa nthĩ ya Kenya. Ombi letu na pia kunaitisha kwa serikali kwamba tafadhali, kwa wale wapendwa waliolala, wapatieni justice. Those people ambao walifanya matendo haya ya maovu, ombi letu ni kwamba washikwe na wapelekwe kotini kusudi tupate amani na tuendelee kuijenga nchi yetu. Na lingine ni kwamba pia hapa mbele kuna election inayokuja. Na kama tutafanya mambo yasiyokuwa mazuri kipindi na majira haya, hata election hii haitakuwa nzuri. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba tuanze kujenga kuanzia sasa. Kavindanĩ kau, County Commissioner vaa kauntinĩ ya Mombasa, Mohamed Nur, nĩwamakathie amũika aa kwa kũtwaĩsya maandamano ma mũuo na ala waweta ta me ungu wa ũseseei mũvyũ wa maovisaa ma volisi, vala yu maũndũ ma ndambũka maendeea o nesa vate na isiĩi, ateo imwe sya nduka masaanĩ ma kĩoko syĩ mbingange nĩ kumana na wia wa ithokoo. Na tuliwapatia police escort kutoka mbele mpaka mwisho, mkakuja vizuri. Hakuna biashara imeharibiwa, hakuna mali ya mtu imeharibiwa, na tungependa tuendeshe hivyo. Hii mambo yenyu itashughulikiwa. Tunasema pole kwa wale walipoteza maisha, na kama serikali tunasimama na nyinyi, na tunajua pia kuna mpango ya serikali ile inafanywa, na already walikuja walifanya public participation, na kama kuna kitu ya kuongezea, tutaweza kuongezea kuona kwamba serikali itaweza kuridhia wale walipata shida, wale hasa walikufa, wale walipoteza maisha ama wale waliumia. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.